Hello, loite ho, welcome back to my channel. Ipi le kum lhung ding ahitan, chi chun abon cheh uvin Christmas le New Year chibai kan bol e. Tunia hi thusim khat ina ngai kit diu ahin. Hinla hiche thusim hi kei sei vang ahipon, naote ho ti ding ham, loi ho khat sei ti ding ahin. Channel min chu LHRC Zoning Media ahin, chule amin, thusim seipa hi Mimin Hangsing ahi. Ama thusim hi ken channel a kan post peh ding, promotional le chule shout out pe gom a, chule ads khat hung ding in, hiche ads a video a sum themkhat kamu kan kihoupi kit ding ahin. Hiche chu koi tabang thusim sei nom, ahile sei ngai ho dinga thusim ngai tahtah nahin share uva, kei jong hitabang opportunity um tile nangho kithopina tagom le shout out tagom a kan bol jiji ding ahi. Hiche chu lunglut tah in ama thusim sei hi na ngaipeh uvin lang, a channel a jong nalut uvin lang, description link a kan koi kit ding ahin na, channel link ho. Na share, subscribe nabolpeh uvin. Thank you. Hello, loite ho, Winzo kiti game khat aumin, na captain min nel pau jong kakichem e. Ajeh chu hiche lai hi game 100 val um ahin, akichep dan aga seipeh inge. Hiti chun Winzo T-Money a chun lut le chun games tamtah na deidei kichoose lang. Chule chu kei jong Ludo kahung kichep ding ahi. Hiti chun Ludo hi hung kipan ding ahitan, mi mun chom chom a pat a hung jao be ding ahin. Tah chu kahung kichep chep uva le kan jo ahin. Kei jong sum tamtah chu game kichep a konin kajouvin. Hiche sum jong hi A few moments later. Account a direct a wallet na kona kitransfer thei kit ahi. Tah chu beithetna sum gahlona thei khat jong ahi. Tah chu loite ho abei abei hin. Tah kona game tamtah 100 val choose nabol na deidei. Carrom, cricket, pool kiti ho jong nakichep ma sum tahtah namu kit thei ahi. Chea chu ngai ngai sang chu hiche description a kahin koi ding ahin a link. Min, nakichem in lang sum tamtah namu in. Chung hin award winner Zero kiti 2021 a ana kirelease chu explain ihin bol diu ahin. Hiche film hi lungset umtah pacha hinkho thusim ahin, hiche jeh chun lungset tah in like, share, subscribe ana bol cheh dingin amasan kitem masa uvin ahi. Apa min hi Vikram akitin, chuteng le achapa min hi Apu akitin ahi. Vikram hi engineering ahin, ahinlah sum le pai boina hahsatna tampi anei jeh in, achapa school kaina dinga sum tampi bat ana nei tah jeh a chun ama hin muntina hin na ana tong tan ahi. Hiche chu film introduction tabang ahin, tun film explain ana pan tau hite. Film hung kipat na hin school khat ahung kimun ahi. Hiche school a hin dance competition ana umin ahi. Hiche ni hin Vikram jong hin atohna chu ahin dalhan, achapa ve dinga chun ana hungin, ahinlah achapa chu hiche ni a chun ana muto pon ahi. Achapa Apu hi munthip khat a hin ana touvin, apa pung konta chu ana ven, achang changin ana kihouvin, "Hepa, nangin jou nasei thei jin, ahinlah ken vang jou kasei thei poi," ana tin ahi. Hiche apa hin achapa Apu chu angailut behseh jeh a chun, mi neh aduchat ding chu agel le apunan, hiche jeh chun sum la anei pon, apung chu hiche ice cream johpa chu ana pen, achapa dinga chun ice cream toh ana lheh in ahi. Hiche jeh a chu achapa Apu hin dance competition a ajaona dinga apan sum apeh chu ana choja, apa pung hi ana lelah doh peh ahi. Nilhah ahung hi hin apa hi ana lungphamo in ahi. Hiche jeh chun achapa Apu chun, "Hepa, ipi nagel ham, ipi dinga nalungphamo ham?" atile, "Tuni nang lam ding vetnom najal a, keiman kanatoh ding dalhah a, na school uva kihung khoh khoh a, namel kamu hih e," ahin titan ahi. Hiche phat chun achapa Apu chun, "Ahile lam leng, nakipah ding hitam?" ahin tin, ama jong ahung dingin ahung lam tan ahi. Hiche a chun apa in jong akihei le le le, almirah neo khat sunga chun apung chu ahin mu tan ahi. Ama jong alung adong lheh in, "Iti hiche pung hi ice cream johpa toh kakilheh a, ice cream johpa kapeh hitam katile, iti dan a hiche laiya hi ana um ahidem?" atin, chomkhat jou chun Apu in ahin lah ahi ding chu ahin hedoh tan, ama jong atha ahung nomin, achapan jong hichan geija angailut alungset chu ahin hechen tan ahi. Achapa Apu hi lekha themlou tah, lekha iti sim jongle hetheilou, zero kikang gep chu ahi jengin ahi. Chuteng le amani hi niseh in school agei gei jing ji lhonin, ajing a jong hin school ache lhon le ana gei lhon tan, hiche jeh chun a school uva teacher pa chun, "Tua pat a nahung gei ji lhon lou ding ahitai, hiche hi last warning ahi," ana tipeh in ahi. Apu hi lekha athemmo toh, aneo toh, a class uva chun aneo pen jong ahi kit in, hiche jeh chun a class uva aloi gol ho chun ana nuisat jiuvin, niseh a chun hiti chun ama hi nuisat bou ana changin ahi. A class uva hin ama hin homework ima jong ahin kibol ji pon, hiche jeh chun a teacher pu chun Apu chu apolangin anodoh tan ahi. Apu jong apolang alhun phat na chun a oja pu lim asem chu bangin abeh in ana khen tan, "Kei hi len ngai ngai leng, mi tep pha ngai ngai leng, nang hi nathoh tei tei ding, hitia hi kavoh ding nahi," atin, hiche alim sem chu a oja pu danin ana gelin ana von ahi. Hiche chu a oja pu vin ahung mudoh kit tan, hiche jeh chun a oja pu vin jong asung langin apuilut kit in punishment hoitah ana pe kit tan ahi. Hiti chun phat ahung che che in, Ajing nikho jong hin amani pacha hi ahung vaigei kit lhon tan. Hitia ahung vaigei gei jing jeh a chun a teacher pu chun hiche apu chu hiche ni a hin a student chankhompi ho sese chu angei phlep khat veivei cheh ana behsah in, hitia aloi agol ho abolsah ni a hin CC camera chu a student chapang khat hi aga off sah ahin, ahinlah a class uva numei chapang khat chun CC camera chu aga on peh kit tan ahi. Hiche camera a pat a chun a principal nu hin ahin mun, hiche jeh a chun hiche a teacher pu chu akouvin, ipi dinga hitia hi nabol ham ati le, ahipoi madam, ama hi lekha themlou tah hin school uva aum jing ahile school u jong minse ding ahi, ahin tin ahi. Chuteng jongle ama hi punishment kapeh seh in, abang le ka bike po akang hu sese ana lhachai jin, hiti chun ana engse lheh ji e, ati le a principal nu chun hiche school a hi ahao avai aumpoi, mi jouse kibanga vet ding ahi, ana tipeh in a teacher pu chu ana leno doh kit tan ahi. Hiche a school u hi English school ahin, apa hin English school a kaisah ding, mi khat sosah tei ding ti chu alunggel ana hin ahi. Ahinlah ama hin out of 100 marks lah chun 10 marks jong ana mu jou ji pon ahi. Alekha themmo dan dan chu hichan gei chu ana hi kit in ahi. Khatvei jong hi hiche mark sheet chu 11 seh seh hi ahin mun, apa vetsah ding chu akicha tan ahi. Hiche jan a hin ama jong akihouvin, hiche English school a kakai hi kabol khel lheh e, kapa koma sei ingting, school danga kai ding kagel ding ahitai, ana tin ahi. Hiche a hin thoukhang khat in ahung pet in, hiche thoukhang chu aga abeng in ahile, akhut aga akoina lam a chun 1 khat chu 7 ana kisuh in, 71 mark dan in ana um tan ahi. Apan jong hiche mark sheet chu amu phat na chun athanom behseh in, a tape chu ahin lha in ahung lam lhon tan ahi. Apa hin, kachapa in 100 marks a 100 marks ahin mu ding chu ana kineppi a ana nga jing ahin, 71 marks ahin mu jong hi atha ana nom lheh in, aloi agol ho vetsah ding tin ana gel in ahi. Ahinlah tuchung hi kivetsah da phot hen, 100 lah a 100 ahin mu phat le kivetsah nante tin ana kigel in ahi. Nikhat hi achapa toh kipah tah in aum lhon tan ahi. Hitia kipah tah a aum lhon pet laitah chun in neipa chu in bhara beng ding in chun ahung tan ahi. Hiche jeh a chun aman jong achapa chu akipana thei thei abolpeh in, thipbeh chan adalha tan ahi. Apolang a chun in neipa chutoh akiboi cheng tauvin, in neipan jong lha li lang in bhara pelouva na um ahitai, atipeh tan ahi. Hiche phat chun aman jong, ahipoi, phat chomkhat beh nei ngah tadih uvin, atin ha tauvin ana tao tan. Hiche jeh chun in neipa jong chun, ahile phat chomkhat nakipe be kit intin, hiche a chu in bhara nahin peh dih louva ahile, insunga nathil nalo ho toh nang toh thakhat na kakaidoh tha ding nahi, ana tipeh in ana dalha kit tan ahi. Hiti chun phat ana che che in nikhat hi Shankar jong hi garage khat na hin ana um tan ahi. Hiche garage aum pet na hin mi khat hin a bike ahung sem gon, a bag chu Shankar koma chun ahin koi tan ahi. Ahinlah hiche bike hung sempa chu akino val jeh in a bag chu ana kidalhah tan ahi. Chomkhat jouvin Shankar in jong bag a chu ipi um ahidem atin, hiche bag chu aga hon le sum ana um in ahi. Sum chu ahin mu mu chun Shankar in jong alungthim in hitin ahin gel tan ahi. Hiche sum hi Pathen in kaboi khahsat jeh a eipeh hinte, kachapa school fee jong kabat nin, chuteng le ka in bhara jong kabat nin ahin ti tan ahi. Ahinlah hiche gari sempa mechanic pa khat pa chun, hiche sum hi eini kihom tate, koimacha hetsah poi hite, ana tin ahi. Hiche chun Shankar jong ana nom in, ahinlah hiche sum hi amani kihom hon diham, kihom hon lou diham ti hi achaina lang teng le bou ihin het diu ahi. Hiche jou nikhat hi apute ho a school kaina ahung kimu kit in ahi. Sun a hin abu kipoh u chu ahin ne tauvin, apu koma chun numei khat jong ahung phei jin ahi. Hiche phat chun apu komin hitin ahin sei tan ahi. Apu, iti dan a nang hi phatseh a nahung gei ji ham? Ole bu le me nakihon thei ji lou ham? Ahiloule nahonpeh ding umlou ham? Ahin tin ahin dong tan ahi. Hiche phat chun apu in jong hiche numeinu koma chun, kei vang matah in kathou ji nai, ahinlah kapa athou jou ji hih e, ati le numeinu jong chun, ipi dinga napa nasuhkhah ji lou ham? Ahin tin ahin dong kit tan ahi. Hiche phat chun apu in hitin ahin sei tan ahi. Aumdan chu apu pa jong hi nat khat vei ana hi kit in, hiche a chu doctor ho in, hitia hi chomcha cha na imut jing a ahile nikho khat le boina nahin to ding ahi, ana tipeh u dan ahi. Hiche jeh a chu ama in apa chu jingkah jongle ana kaithou ji lou ahi. Hiche jou chun numeinu koma jong chun hitin ahin sei kit in ahi. Mi jousen Pathen aphai atiuvin, ahinlah ken Pathen sangin kapa pha kasa joh e. Ajeh chu Pathen koma hi thil ithum lou le eipe pon, kapa in vang thil kathum lou vangin eihethem in eina pe ji e, atipeh in ahi. Hiche phat chun numeinu jong chun hitin ahin sei kit tan ahi. Nang hi class a dinga zero nahi vangin, hinkho a dinga hero nahi e, nang hi nikhat le mi khat nahung hi teitei ding ahi, ana tin ahi. Hiti chun phat ahung che che in, nikhat hi answer paper ahin hom kit tauvin, hiche a paper a jong chun 10 marks bou amu kit in hiche jeh a chun aman jong a marks chu lhom asah val jeh in apa vetsah ding ana kicha kit tan ahi. Hiti chun aloi ho komin ahin seijin, aloi hon jong idea khat ahin gong tauvin, 10 marks chu 100 ahin so tauvin ahi. Aman jong apa chu hiche a mark sheet chu ahin vetsah in, apa jong 100 lah a 100 ahin mu kal, ngah le la ana um ahi jeh in, achapan 100 marks ahin mu chu atha anom behseh in, hiche answer paper chu ahin chojin aloi agol ho chu ahung vetsah tan ahi. Ahinlah anatohna a manager pa chun Shankar koma chun hitin ahin sei kit in, nachapan jong nang hi nalhep chat vai thei bep ahi e, hiche hi ve in, 10 marks bou hin 100 marks ahin so a, nang navetsah hi, nachapan jong nang hi jou jouva bou nalhep ahitai, ahin tipeh tan ahi. Hiche phat chun Shankar in jong achapan hitia jou jouva alhep chu agel in alung agenthei lheh in, hitia lunggenthei tah a ahung vale le laitah a chun vangset umtah in truck khat in Shankar chu ahin tat kha tan. Hiche jeh chun Shankar jong pao theilou, lunggel imacha nei thei talou chun ana um in ahi. Hospital a kijenna ding jeng cha jong sum le pai anei lou jeh a chun, anatohna uva manager pa chun hiche hospital a sum le pai ho jouse chu Shankar umchan phat le akitah jal chun aman bill ho jouse chu ahung pehpeh in ahi. Chuteng le Shankar hin contract khat jong hi ana lah dan ahi. Hiche a chun contractor ho chun ahin phone tauvin, ahin hiche manager pa chun lungset tah in hiche contract chu suhai hih beh uvin, ama jong phat chomkhat jou le hung dam intin, hiche contract chu ajo thotho ding ahi, ana tipeh in ahi. Apu loi le gol ho jong chun apu teni neh ding a chun anchang ho po ahin choipeh uvin, ngailutna neitah in ahung ve uvin ahi. Phat chomkhat jou hin inneipa chu ahung kit tan. Ahin hiche ni hin ngailutna lungsetna khotona beihel in Shankar le achapa chu hiche in a pat a chun ana kaidoh lhon tan ahi. Apu in jong apa chu mundang puina ding, umpina ding ahet lou jeh in lampi dungin ana motopi lele in, hiti chun sum le pai la anei lhon pon, neh ding jong imacha ana nei lhon pon, genthei tah in ana um lhon in ahi. Hitia genthei tah a aum lhon pet laitah chun mi khat hi ahungin, hiche Shankar chu tui ahung donsah in ahi. Hiche phat chun hiche pa chun Shankar chu ave ave in, ama hi mun khat in kamu kha mong mong e, ana ti tan. Hiche pa hi akim langa garage a bag ana kidalhah pa chu ana hi dan ahitai. Aman jong hiche phat chesa ho chu ana gel in, Shankar kitah jeh a hiche sum chu ana le mu kit dan ahi. Hiche a Shankar teni chu sum kihop ding ana ti lhon vanga sum chu ana kihom lhon lou dan ahi. Chuteng le hiche pa hi hiche laitah a dinmun a chu anu hi heart case a thi ding dinmun a ana um ahin, hiche sum le pai chu aman jong atoh athamna ho a genthei tah a ana lo a, ana khol khol a, anu kijenna dinga ana koi dan ana hi kit in ahi. Hiche nikho chun sum chu le mu hih le anu chu ahinkho ana bei ding dan ahin, Shankar kitah jeh a asum le pai ale mu kit dan chu ahin geldoh in, aman jong a in lhon mama chun ahin lepui kit in, inneipa chu sum le pai abat ho jouse chu apen, Shankar le achapa chu hiche ahin dalhahna lhon in mama a chun ale pumsah kit tan. Hiche ni a chun achapa in, keiman nei kithopi na hon hi kakipah e ti kalval imacha sei ding kanei poi, ana ti le, hiche pa chun, ahipoi, napa um hih le hiche nikho phat chesa a chu kanu ana thi ding ahitai. Tuni hin napa jeh a kanu dam ahi, ana tipeh in, keiman tuni nikho a nangni kakithopi hi imacha ahi hih laiye. Kanu hinkho hi napa in eina huhdoh peh ahi joh e. Hiche sum themkhat hi kila in lang, chuteng le ka card jong aum in, boina hahsatna nanei lhon a ahile, hiche card na number chu kei number ahin, neihin call ji lhon in, keiman naboina hahsatna lhon chan in nakithopi lhon nange, ana tipeh in ana dalha tan ahi. Hiche Shankar teni pacha hi akitah lhon dan hi, amani aboi nikho lhon in jong mihon akitahna jeh a chun ahin kithopi sausau tauvin ahi. Achapa apu hin khatvei apa dammo laiya hospital a aum a, a mark sheet achoi chu ahin geldoh in, hiche mark sheet chu 100 na 100 amu. Akipah jeh a apa hichan geiya genthei athoh chu ahin mu tan ahi. Hiche jeh a chun, tua pat in kei jong lekha ha sim in sim ing kating, 100 lah a 100 kamu got teitei ding ahitai, atin. Aman jong guhthim a chun lekha sim seh seh bou chu hatah in ahin bol tan ahi. Hiti hin apu jong school phat sot tahpi hi ana che tapon. Hiche jeh chun a school uva teacher ho sese chu ana kikhom uvin, apu thu chu ana sei tauvin ahi. School fee jong lha ijat ham khat abat ahitan. Ahinlah apa hi tutua hi hichan gei boina atoh ahi jeh in eihon jong kithopina thei thei in kithopiu hite, ana ti tauvin ahi. Akihou pet laitah uva hin a English teacher pau phat seh a ana sugenthei jing pa jong chu ahung tan ahi. English teacher pau jong chun phat chomkhat jou hin hiche chowkidar pa ti diham pa koma chun, hiche hi ama a school fee ho chu ahi, school fee aboi seh in kei pang tange, ana tin. Apu hi ana sugenthei jing vanga chun hiche ni a hin ama jong ahung kikhel in apu lungsetna ngailutna chu ahin nei cheh cheh in, apu school fee jouse ama peh dingin ahin seitan ahi. Chuteng le Shankar hi doctor maimai jin amo jeng theilou ding ahi jeh in, aloi agol ho, mi phalou jep ho, anu teu khat hi doctor themtah khat ana um in ahi. Hiche aloi agol ho chun apu koma chun hitin asei tauvin ahi. Napa hi phatecha doctor pha navetsah nom a, kanu navetsah nom a ahile, kasei sei chu nangai ding ahi, ana tiuvin, hiche nikho ahin apu chu asangkhol ho ana sutpeh uvin, tulaiya thahpi iti ho, ahilouleh lhakhai iti ho khu ana lauvin, apu chu ana jem uvin, ahinlah apu in apa ngailutna jal chun hiche natna ho chu ana thuh hamham in, kapa, phatecha doctor themtah kavetsah thei ding poule, kei genthei jongleng, thi ding hijongle thuh tange, ana tin, hiche aloi agol ho chu ana kivohsah in ahi. Hiti hin phat ahung chalchal kit tan, apu pa Shankar jong chu hiche a mi phalou, aloi agol phalou ho, anu doctor themtah nu chun ahin ve tan ahi. Ahinlah aman jong, hiche hi doctor ho bol thei ahipoi, ama hi phat masa a ahinkho man ho, ahilouleh akisuhkhah dan ho hi ahin le geldoh kit kahseh a, ama hi dam theilou ding ahi, ana tin ahi. Hiche jeh a chun Shankar loi ho chutoh achapa apu chun apa Shankar kisuhkhahna mun mama a chun ahin pu chun akisuhkhah dan ho chu ama mitmu changtah a chun film bangin ahin bol tauvin ahi. Gari atahkha pa mama, ahilouleh gari khat mama chu ahin tahkhah sah got uvin, hiche laitah a chun Shankar jong chun ahinkho phat chesah a, alunggel angaito ahilouleh akisuhkhah dan ho chu ahin geldoh in, ama jong ahung dam theng tan ahi. Ahung dam ahet phat uva chun aloi agol ho chule adeh a achapa chu kipanan ahin lo dimset in, apa ahung damdoh kit chu ichan geiya kipah ding hitam, nu mana ana man apa khat seh ana nei ahi. Hiche jou hin apute ho class chu ahung kimun, apute ho answer paper chu ahin hom tauvin, hiche ahin apu in jong sotna patna zero ana hi jing, a class uva mi ana phalel jing pa, apu lekha themlou pa chu zero kikang gep hitalouvin, hiche a class uva dingin asangpen ahung hitan, 100 lah in 100 marks ahin mutan ahi. Hiti chun phat ahung chalchal kit in, apate ho contract bolna chu miho lah a, hiche alunggel angaito u share bolna ding phat chu ahung lhung tan, ahinlah Shankar hi alei akam akipeh talou jeh in mi lah a thusei dan jong ahah tan ahi. Hiche Shankar jong hi amaho engineering ho lah a asangpen ana hi jingin, ama noiya pa ti diham, ama aphalel pa hin Shankar hi phat khat le khel ding ana ti chu chance lah nan ahin nei tan. Hiche nikho ahin, tuni vang Shankar hi kakhel mong mong ding ahitai, hiche contract hi keiya ding ahi, ana tin ahi. Ajeh chu Shankar hi mi lah a duhdah a apao theilou jeh a, alunggel ahilouleh athilsem ho chu dei banga miho koma asei theilou jeh a chu ama hin Shankar ahin khel tei dingin ahung um tan ahi. Shankar jong mi lah a adei banga asei theilou jeh a chun ale tousah kit tauvin, hiti chun phat ho jouse jong chu kichai ding kon ahung hitan, ahinlah vangphat umtah in Shankar khel a dingin achapa chu hiche contract abolnau mi lah a houlim ding ahilouleh hiche lunggel ngaito sei dinga chun ahin puilut tauvin ahi. Apu chu chapang ahi jeh a chun mi lah a dingkha behlou ahi jeh in, mi lah a hitibanga thu gasei ding chu ahahsa lheh tan ahi. Ahinlah apan angailut alungsetna chu ahin gelin, tuni nikho a hi keiman kapa hi kakithopi louva ahile, ahin tin ahung kitom la in, amit ahin sengin, apa thilgon ho chu phatecha'n ahin seitan ahi. Hiche phat chun abul langa chun mihon ana nuisat uvin, hiche chapang ana ti vang uvin, hitia apan contract abolna hiche athilgon angaito ho ahin sei chu mi jouse ahung kipah uvin, hiti tobang hi kati u ahi, ana ti soh kei uvin. Hiche nikho ahin aman jong apa dinmun ahilouleh apa lunggel ho chu mi lah a phatecha ahin sei phat na chun mi jousen Shankar chu ahin dom cheh un, ahin support cheh kit tauvin, Shankar lunggel joh chu ahung che tan ahi. Hiti ahin apa jong hiche a contract bolgotna ahin ahung lolhing tan, achapa jong English school a 100 marks lah a 100 marks ahin mu tan. Hiti chun kipah tah in amani pacha jong ahung um lhon in, achaina Zero jong hero ahung soh in, apa jong alunggel ngaito lungtup chu ahung lolhing tan. Film jong ahung kichai jin, hichan hin award winner Zero kiti 2021 a ana kirelease explain hin bol u chu akichai tan ahi. Aban ihin upload kit kahseuvin, nabonchauvin damsel cheh tauvin, kakipah e.